Tab tom nyob rau ntawm no yuav tau txoj kev no mus rau pob tim lub me nyuam nroog puag tid na yom. Ces ib zaug no nyob ntawm no na, nej saib seb tsoom phooj ywg sawv daws na, toj roob hauv pes nyob rau sab Nyab Laj teb ntawm no mas zoo nkauj kawg thiab. Ib zaug no peb niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob los lawv kuj ua teb xws li nej pom ntawm no na. Tim lub sij hawm no ces tab tom yog lub caij nthuav pob kws zom zaws na, ces phab tej phab no ces tseem ntsuab ntsuab lawv twb thuav tas lawm, ho cov phab saum no mas zoo li nyuam qhuav cog na. Thiab tej saum tej lub hav zoov no kuj yog hais tias zoov ntau ntau kawg thiab tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces tsoom phooj ywg sawv daws na, lub sij hawm no muaj muaj kab mob thiab, mus txog qhov twg los yeej looj tsawv daim npog ncauj xwb na, ntshai ntshai kab mob aws na. Tsoom phooj ywg sawv daws na yom, saib na, saib rau saum sab qaum kev saum no thiab, saib na, tsoob pob zeb pob tsuas xwb na tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Saib ntawm peb no mas zoo li no xwb na, xws li nej pom ntawm no xwb os. Saib na, muaj muaj tsheb thiab na, thiab tsis paub tias xyov tus kwv tij twg tseem tso tsheb rau ntawd thiab. Saib na, nyob rau yav toj siab no ces pob zeb pob tsuas xwb na tsoom phooj ywg saib sawv daws yom. Yog tsheb loj thiab na. Mus rau puag tim ntsoov thiab na. Nyob rau yav no ces kuj tsis tshua sov pes tsawg thiab na. Mus tsheb loj mas khiav ntoo kawg, dhau xwb na tsoom phooj ywg sawv daws. Tsheb ntau kawg thiab. Saib na, peb teb chaws Nyab Laj no. Ces tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv thaij hais tias hauv xov tooj xwb na yom. Thaij hauv xov tooj xwb ces nws pom tsis tshua zoo na. Kuj pom xws li no xwb na yom. Saib na, kuv yeej tsis yoom ib tug dab tsi